Keila parem kaitse Martin Uusla 0-1 kaotus kohe kohtumise alguses tuli avavärav ära võtta see mäng palun oma sõnadega kokku. Oli raske mäng. Pressisime kõvasti, aga ei suutnud oma võimalusi ära lahendada. Ja ongi kõik. Räägi see esimesed minutid kohe ära. Velko tuli sellise survega ja kohe alguses sõid oma tahtmise ja siis mis siis juhtus? No väravaht ei olnud endast kindel ja vasak kaitses mängis mängi, kes sai esimesed minutid alles eelmine mäng Maarduga ja ei olnud väga kindel endast. Ja esimest korda olite selle ajal muru peal. Kuidas see muruplats oli ja kas ootasite seda kaua juba? Muidugi ootasime. Muruplats on super Keilas alati. Selge, aitäh sulle ja võid oma meeskonna juurde ära minna.